Коробка храбрости бүтүн Россиядагы Гымал акция өркөмүнө балыгага сатынамиттер олорго саңа жылдагы бирактери унар. Тустах тарахыңа стерх, сахамет страх, страховой бирогытта намылуғын кинемит балыгата кыттыхан крачанларга соғучу түгенен ордо. Саңа жылдагы бирага хомуюга Илья Винокуров атынан намнағы педагогический колледж, нам коммун теплоэнерголеттере, верхта хентерлитедере бирдилен жон, кин балыга коллектива кыттыстылар. Намнағы оғы деліне тігір бүкінге үсейтін 14 сағыр дере, опсая 15 оғам тәнине ағыр. Соғучу бирага тұтан оғылар өрүлері, түріппеттер мақталары өгіз. Нахачуга акция диханыбын бәйем, оғыларға, балығағыстар оғыларға, төріппіттерге, әрінген қайдарынек стресстарын еген ұстарға нахачуға ебіт. Оның анығы сылға, опсайынан ұттон, нек сылайы, маңыға акция бар боларын бағарапыт.